Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan menyaksikan mesin TLESER ya, perontok padi beroperasi kembali ya. Setelah libur 2 hari ini, nunggu padinya menguning dulu, panen. Ini pimpinannya Bapak Supar dari Ciasem. Taruh ke sawah, panen deh guys. Kita akan melihat mesin rontok TLESER ya, pimpinan Bapak Supar. Ini sawahnya sawah Bapak Ispan ya, panen 3 petak seperapat baut. Gonden motor sampai ke sawah-sawah guys. Pindah lokasi.
selesai. Bentar guys, selesai tuh, udah selesai. Pindah lagi lokasi tuh. Oke, jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe guys. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, and subscribe.